Nuuk TV-miit ilanngutassiat aallartipput, tikilluaritsi. Pisiniarfik Panduro siulleq illoqarfiup qeqqani ammassaaq. Kalaallit Nunaanni Brugseni Panduro Hubi isumaqatigiissuteqarfigalugu sunngiffimmi sammisassaarniarfimmik anginerpaamik ammaalerpoq. Sunngiffimmi sammisassaarniarfik Panduro ammarlugu kaffillertoqarpoq kaagillertoqarlunilu. Sunngiffimmilu sammisassaarniarfik pilersitsiumatuut nuannareqaat. Nuannareqaaq, qilanaarinikuuara ammarnissaanut. Tassa illit nammineq assassortorujussuusutit paasinarpoq? Suu, assassortaqaanga. Nuannareqaara assassorneq. Pisiniartartut sunngiffimmi sammisassanik apersuiinnarmata Panduro Brugsenip ammarpaa. Jamen, det har vi gjort, fordi vi har set, at når vi har lyttet til vores kunder. Pisisartutta apeqqutigisartagaat tusaaniartaqatsigit. Matunittalu kingorna nammineq suliarisinnaasat pillugit apersuisorpassuaqartartoq paasigatsigu iliuuseqarfigisinnaanerlugit misissorsimavarput. Taava Panduromeersut oqaloqatigaagut. Taakkulu naak taamaallaat Danmarkimi, Norgemi, Sverigemi, Tysklandimilu pisiniarfeqaraluarlutik nioqqutissanik maanga nassiussisarsinnaallutik oqarlutik. Taava tassa manna misilikkumavaat. Pisiniarfik Panduro Nuummi iluatsilluassappat assiganik illoqarfinni allani ammaanissaq Brugsenimit eqqarsaatigineqarpoq. Nuummi pisiniarfik misiliutaavoq, pisisartut qanoq igineraat takoqqaassavarput. Iluatsilluassappat illoqarfimmi allami tulliani ammaasinnaanerput itigartereersinnaanngilarput. Sapanngat, qalipaatit, imilertakkat sunngiffimmilu sammisassarpassuit pisiniarfimmi pisiassaapput. Pisisartut takusaannarsinnaavaat suut tamaasa qalipaatiniit mersugassanut nuersagassanullu nioqqutissaatigaavut. Taakku assipalui Brugsenimi pisiassaapput, maaniittulli toqqagassat amerlanerullutik. Taamaammat pisisartut iluarilluassagunarpaat. Pilersitsiumatuullu tassa suugaluartumilluunniit sanasinnaalerput. Qalipaateqarpoq pappiaraqarluni, sammisassaqarluni assigiinngitsunik, annoraamineqarluni, nuersagassiaqarluni, qillalasoqarlunilu. Pisisartunngortussallu nammineq suliaqartalernissaminnut qilanaaqaat. Tassa nuannersorujussuuvoq. Alutornarpoq. Pissanganarpoq aamma ammarluaruni qanoq imaattussanersoq. Suli pilerigisama ilarsuit saqqummeqqanngillat. Pisiniarfik ullut tamaasa nalunaaqutaq 10-niit arfernut tungaanut ammasassaaq. Ittoqqortoormiormiut serpalittaatinik qasilitsortalinnik imassanilluunniit kumminik ilulissartalinnik namminersorlutik Oqartussat tunerusunneruaat. Taamaasiorniarunilli naalagaaffimmit akuerineqaqqaartariaqarput. Ittoqqortoormiormiut serpalittaatinik qasilitsortalinnik aallaasinulluunniit imassanik kumminik ilulissartalinnik tunineqarsinnaanersut Aalisarnermut, Piniarnermut Nunalerinermullu Naalakkersuisoqarfiup maanna misissorpaa. Qallunaammi naalagaaffianni serpartaatit qasilitsortallit imassalluunniit kummimik ilulissartallit atoqqusaanngillat. Akuersissuteqartoqarnissaatali tungaanut Ittoqqortoormiormiut ingat matui atorlugit nannunit ungorisarsinnaasut Naalakkersuisoqarfimmiit tusagassiuutinut nalunaaruteqarput. Nannut illoqarfimmut qanilliartortut aallaasinik seqqorluni katerrisaarutit assigisaaluunniit atorlugit ungoorneqarsinnaapput. Atortut saviminernik sanaat assersuutigalugu igat matui nipiliutigalugit nannut ungoorneranni aamma atorneqarsinnaapput. Umiatsiaaqqat, qamuteralaat ATV-lluunniit nannut ungoorneranni atorneqarsinnaasut tusagassiuutinut nalunaarummi allassimavoq. Illoqarfiit nunaqarfiilluunniit killingisa iluini seqqortoqaqqusaanngilaq, allaat qaasuttunik soorlu nannunik qaninngortoqaraluarpalluunniit. Taamaammallu seqqorniartoq kommunefogedimut politiinullu attaveqaqqaartariaqassalluni. Tassa ungooriniarluni seqqorniaraanni taamaappoq. Nannumilli aallaasaqartariaqaleraanni Namminersorlutik Oqartussanut aamma attaveqaqqaartariaqarpoq. Nanormi Aalisarnermut, Piniarnermut Nunalerinermullu Naalakkersuisoqarfik akuersippat aatsaat aallaaneqarsinnaavoq. Tassa upatsittoqarpat kommunefogedimut politiinut Naalakkersuisoqarfimmulluunniit sianissaatit. Naalakkersuisoqarfik siullermik aappassaanillu Nuuk TV-miit sianerfigigaluaratsigu iluatsinngilarput. Ullaap tungaani aamma sianeqqikkaluarpugut, tiguneqanngilarli. Meeraq nanorluunniit illoqarfimmi angalaguni arlaat pingaarnerua. Naleqqap siulittaasua Inatsisartunut ilaasortaq Hans Enoksen taama aperivoq. Nanoq illoqarfimmut nunaqarfimmulluunniit qaninngoortoq aallaaneqassasoq taanna isumaqarpoq. Verdens Naturfonden Ittoqqortoormiini meeqqat ullaakkut atuariartortarfiisa nalaani ungoorisinnaasunik ilinniartitsivoq. Taamaasiornikkut nannut meeqqamit illersorneqanngitsumik pingaarnerutinneqartut Hans Enoksen isumaqarpoq. Nanoq meeqqamiit pingaarnerutinneqassaaq. Taama isumaqarneq kukkuneruneqarpaa. Soorunami taamatut isumannaallisaaneq ajunngilaq, kisianni pissusissamisuunngitsorujussuuvoq aamma toqqissisimananngilaq. Pingaartumik aamma nalunngilarput nanoq uumasuusoq qaasuttoq. Taavalu aamma inunnit arlalippassuaqarluni saassussiartup uppernarsaatissaqqaarpoq. Taamaammat uanga akuersaanngilluinnaqqissaarpara taamatut nannunik illoqarfiup iluani angalaarluni asattuussilluni pissusilersorneq. Qanormi iliussappat? Tassa illoqarfimmut pulappat piaarnerpaamik nanoq toqunneqartariaqarpoq. Uanga takorusunngilara inunnik ajortumeereerpat aatsaat nanoq toqunneqartoq. Isumaqarpunga taava naalakkersuinikkut, naalakkersuisoq aamma aalajangipallattariaqarpara, tassa illoqarfimmut pulappat nanoq ingerlaannaq toqunneqartariaqarpoq. Aamma taamatut najugaqartuulluni taama akulikitsigisumik nanoqartartillugu toqqissisimanarnavianngilaq, pingaartumik aamma silarluttumi unnukkut taartumi allatigulluunniit meerartaqarluni eqqissilluni inuuffiusinnaanngilaq. Taamaammat nanoq takkuttut, nannut takkuttut tamarmik illoqarfimmut toqunneqartariaqarput. Qanormi naalakkersuisut iliussappat? Tassa aalajangiinnartariaqarpoq politikkikkut aalajangersaallutik illoqarfimmut pulasut tamakkua nalunngilarput navianartorsiortitsisussaasut, uumasunik, meeqqanik, utoqqaat, inersimasut. Taavalu immaqa aamma innarluutillit aamma eqqarsaatigigaanni tulluanngivippoq nannunik asattuussiniarsarineq, taanna eqqarsartaatsitsinniinngilaq, tassa uumasut ulorianarpat ingerlaannaq uagut kalaallit qangaaniilli toquttarparput. Innarluutillit illoqarfitsinni inaat ullutsinnut naleqqukkunnaartut taarsersorneqassapput. Kommunimi qinngutsinni inissianik 24-nik pisivoq. Innarluutilinnut inissialiat qinngutsinni Brugsenissap qulaani inissisimassapput. Inissiat innarluutilinnut naatsorsuussat 24 marlunnik initaqassapput. Tassa massakkut innarluutillit inisimasuupput inissianik ataasiakkaani illoqarfimmi ineqatigiillutik, igaffiit, ini uffarfilu tamarmik ataatsimut atorlugu. Massakkut ukua inissiat pisiarineraniit namminneq ineqalersinnaanngortussaassagamik tassuunartaatigut iluaqutissat isigilluinnarparput. Innarluutilinnut inissiat illoqarfitsinni sumiiffinni assigiinngitsuniittut ataatsimuulissapput taamaasillunilu sulisut ikilisinneqassallutik. Kommuni taamaasiornermigut 4 million koruuninik sipaaruteqassaaq. Tassa naatsorsuutigaarput 4 million tungaanut sipaaruteqarsinnaassallutik ukiumut taamaalilluni taakkua inissiat pisiarinneqarneratigut. Ukua sulisut aappi ikilinneqassapput innarluutilinnik sullissisussat. Kisianni allanik atorfinik pisariaqartikkatsigit soraarsitsiortornissaq naatsorsuutiginngilluinnaqqissaarparput. Innarluutillit inissiani namminneq najugaqalerunik kiffaanngissuseqarnerulissapput. Tassa kiffaanngissuseqarnerulernissaat takorloorparput aamma ulluinnarni atugaat pitsanngornerulernissaat aamma takorloorparput. Innarluutilinnut inissiat 24-usut saniatigut sulisut inissaat ataatsimik initalik aamma ilaassaaq. Qaliani aneerasaartarfik ataatsimut sammisaqarfiusinnaasoq 700 kvadratmeteriusoq aamma sananeqassaaq. Innarluutillit inaat 2016-imi decembarimi naammassineqassapput. Attartortut quliugaangata ataaseq inimit attartukkaminiit anisinneqarnissaminik siorasaarneqarpoq. Maannakkuugallartorlu attartortut 907 anisinneqarnissamik siorasaarneqarsimapput. Nuummi attartortut attartukkaminniit anisitaasinnaasut 119-iupput. Nunatsinni tamarmik kommunit Namminersorlutillu Oqartussat iniutaannut 9000-tingajaasunut A/S Inimillu aqunneqartunut attartortut 383 anisinneqarnissartik utaqqivaat. Nuummiinnaq attartortut 119-it akiitsoqarnertik attartornermulluunniit isumaqatigiissummik uniuisimanertik pillugu anisinneqarsinnaapput. Kisitsisit taamaattut Inatsisartunut ilaasortamut Anton Frederiksenimut ernumalersitsippput. Assorujussuaq tupaallannarpoq tassa massakkut kisitsisit tigusakka malillugit Naalakkersuisut allapput inuit ilaqutariillu tassami 907-it politiinut anisitassanngorlugit nassiunneqarsimasut. Ukioq, tassa ukiup affaata missaa qaangiuppoq Naalakkersuisut apeqquteqarami tassungarpiaq akissutaannut allaqqeqqeqqinnaarluinnarpoq kisitsisit. Taamanikkut ilisimatinneqarpunga tassa ukiup affaa tamatuma siorna inuit ilaqutariillu 398-it anisitaanissaminnut utaqqisut. Maannakkut kisitsit marloriaat sinnerujussuarlugu annertutigilersimavoq. Attartortut anisinneqartut meerartallit qanoq iliorneqassanersut Anton Frederiksenip ernumanartoqartippaa. Nassuerutigalugu oqaatigisariaqarparput inuiaqatigiinni ingerlanerluttoqartorujorujussuuvoq. Aamma pissutigalugu aamma Naalakkersuisunut apeqquteqarninni paasivarput qanittukkut meeqqat inuusuttuaqqallu 642 angerlarsimaffimminngaanniit qimagutsinneqarsimasut. Tassunga atatillugu apeqqutigivara ilaqutariit anisitaasartuninngaanniit meeqqat inuusuttuaqqallu qanoq amerlatigippat. Taannaluunniit akissuteqarfigineqarsinnaasimanngippat taava pinngitsoorani naalakkersuinikkut iluartumik ingerlasoqanngilaq. Attartortoq inimik attartukkaminiit anisinneqartoq najugaqarfimmi immikkoortortaqarfianut inisseqqinneqartarpoq, immikkoortortallu taassuma anisitaasup inisseqqinneqarnera qaammatini pingasuni akileraartarlugu. Attartortoq tamatuma kingorna nammineerluni inissarsiortussaavoq. Attartortulli akiliisinnaasut akiliineq ajortut akiliuttassavaat. Attartortut akiliuaannartut taakkua eqqorneqartarpata pinngitsoorata naalakkersuinikkut aaqqiissuteqartariaqarpugut. Aamma isiginngitsuusaaginnarsinnaanngilarput inissiarparujussuit inoqaratik kiassarneqarlutik ingerlanneqartut aamma taakku qularnanngitsumik aningaasarpassuarnik naleqarput. Aamma attartortut akiliuaannartut akilersugaat. Nunatsinni innuttaasut 62 procentii ukiumut 200.000 inorlugit isertitaqartarput. Tamannalu attartortut taama amerlatigisut anisitaanerinut peqqutaasinnaavoq. Tassa takusinnaasagut maannakkut naapertorlugit kalaallinni inuiaqatigiinni ilaqutariit inuillu amerlanerparparparpaat tassa 62,4 procentii aningaasarsiakinnerpaatut inissisimapput. Taakkulu qiviassagutsigit aamma ineqarnermut inuit akiliisinnaassusiat appasissorujussuusut nalunngereerlutigu inuillu taama amerlatigisut anisitaasussanngorsimasut aamma massakkut paaseqqillutigu. Taava allaqqussinnaanngilaq pinngitsoorani ineqarnermut tapiisarneq allanngortinneqartariaqarpoq. Kiassarnermut akiliut inimut tapiissummut ilanngutitinneqartariaqartoq Partii Naleqqamiit isumaqarput. Kommunit Kattuffiat KANUKOKA Kommuneqarfik Sermersuup anineratigut annaasaqartussaasoq borgmesteri Asii Chemnitz Narup isumaqarpoq. Sermersuup anineraniit ukiut sisamat qaangiunneranni kommunimut akilersinnaalissaaq. KANUKOKA-mmi pigisani nalillit tigummiinnartussaavai. Taakkummi 40 procentii maani kommunitsinni akileraartartut akiligaraat. Aniniarneq peqquteqartoq borgmesteri oqarpoq. Naalakkersuisummi Kommuneqarfik Sermersuumiit aningaasanik tigusissasut borgmesterit pingasuusut kommunerput paasiteqqaarnagu piumasaqarput. Aggustimi 2013-imi borgmesterit pingasut tunoqqulluta avaqqutiinnarlutalu toqqaannartumik allagaqarput taamanikkut aningaasaqarnermut naalakkersuisuusumut 20 millioninik akiliutigisartakkatta qaavatigut akileeqqinnissamik kissaateqarlutik tamannalu malinneqarpoq uagut tassani akuutinneqanngilagut. Aammalu ingerlaarnitsinni aalajangigassat annertuut taakku pillugit peqatigiilluta isumaqatiginninniaqqaarluta aalajangiisoqartarnissaanik noqqaassuteqartuarnera kommunalbestyrelsinniillu tusaajumaneqartarsimanngilaq amerlanerussusiinikkullu aalajangertarneq taanna periuserineqarsimalluni. Aningaasarpassuarnik annaasaqassasusi KANUKOKA-p siulittaasua tallimanngormat oqariartuuteqarpoq. Taamaappa? Tassa KANUKOKA peqatigiiffiuvoq akimasoorujorujussuaq illuuterpassuaqarami. Taakkua nalilersimavaat 40 million tungaanoortut. Taakkua 40 procentii Kommuneqarfik Sermersuumut tuttussaassagaluarput. Kisianni anigutta aamma taakkua piginneqataaffigiunnaassagatsigu annaassavagut. Taamaattorli ilanngullugu taanna nalilersornikuuarput politikkikkut, una politikkikkut aalajangerneruvoq peqatigiiffimmut uagutsinnut illersuinngitsumut ilaasortaasinnaannginnatta. Tassa aamma oqariartuutigineqarpoq annaasaqassasusi oqartussaassuseqarnermik tusarniaanermut tunngasunik taavalu aamma isumaqatigiinniarnermut. Tamanna ilissi qanoq nalilerpisi? Tassa isumaqatiginninniarnerit pillugu, taava tusarniaanerit pillugu ima oqarusuppunga, uanga Naalakkersuisut tatigivakka susassaqartunut tamatigut tusarniaasarnissamut pisussaaffeqaramik taamaaliortarumaartullu naatsorsuutigaara. Taamaattumik uagut kommuneqarfittut assigiinngitsunik inatsisitigut allannguisoqassatillugu soorunami tusarniaavigineqartassasugut naatsorsuutigaara. Ilissi anigussi KANUKOKA ikilerneqassaaq? Naluara taakkua ilaasortaaginnarumaartusi tamanna nalilerumaarpaat. Soorunami ila massakkorpiaq soorlulusooq maqaasineqalereersugut kisianni oqartariaqarpunga ila kingusinaaraluaqaat. Ajuusaarnaqaaq, Kommuneqarfik Sermersuumi innuttaasut soqutigisaannik illersuerusuumminersimassagunik qujanaraluaqisoq kingusinaarujussuarput. Tassa ajuusaarnartoq. Kommuneqarfik Sermersooq KANUKOKA-miiginnassasoq kommunalbestyrelsimi Siumup Atassutillu ilaasortaatitai isumaqarput. KANUKOKA-li naaperiaasinnaanerulluni malittarisassaqartariaqartoq gruppi isumaqarput. Assigiimmik KANUKOKA tamanut kommuninut sullississasoq. Ikinnerussuteqarutta imaluunniit amerlanerussuteqarutta aallaaviginagu. Taannalu paasisakka naapertorlugit KANUKOKA-p sapinngisanut tamaat nutarterinermini tunngavigivaa. Taamaakkami isumaqarpunga uanga Kommuneqarfik Sermersuumi kommunalbestyrelsi peqataassasugut oqartussaaqataanerput KANUKOKA-mi annertusarlugu. Kommunit pingasuusut, Kommune Kujalliup, Qeqqata Kommuniata aamma Qaasuitsup Kommuniata ataatsimoorlutik Naalakkersuisut Kommuneqarfik Sermersuumit 20 million koruuninik tigusissasut siorna peqquaat. Tamannaluuna tunngavigalugu Sermersuumi amerlanerussuteqartut ilaasortaajunnaasillutik aalajangertut. KANUKOKA-lli malittarisassani taamanili iluarsaatilerpai. KANUKOKA-p amerlanerussuteqarluni ikinnerussuteqarlunilu aalajangiisarneq attatiinnassappagu ilaasortaaginnarnissaq borgmesterip inassutigerusunngilaa. Kommunit kattuffiata inassuteqarniarnermini tamat soqutigisaat isiginiarlugu naaperiarsinnaasariaqartoq Siumup Atassutillu gruppiat aamma isumaqarput. Sermersooq ilaasortaajunnaassappat KANUKOKA-p innuttaasut 40 procentii kommunimi najugaqartuusut annaasussaavai. Soorluttaaq ilaasortaanermut akiliutinit isertitami 40 procentii annaassallugit. Peter Davidsenilli qanorluunniit pisoqaraluarpat KANUKOKA-mut ilaasortaaginnarnissaq kissaatigaa. Anissagutta sunneeqataasinnaajunnaassagut. Tassa kisiannimi aallarnikuupput 20 millioninik imaasiinnarlutik kommunit allat. Taava qanoq tassa akuerinnartassagut taamaasiornerani aamma siunissami isumaqatiginninniarneq attanniaannarlugu. Naa, uanga isumaqarpunga akueriinnassanngikkikkugut, taamaammat una kissaatigigipput KANUKOKA-p ingerlatinik nutarterneqarnissaa kommunit illersorsinnaallugit tamaasa, imaanngitsoq kommunit allat illersussallugit. Uagut Kommuneqarfik Sermersuuminngaanniit angorusupparput aamma uagut illersorneqassalluta pitsaasumillu sullinneqassalluta, tassa KANUKOKA-mut piumasarput. Taannalu sapinngisarput tamaat suleqataaffigissavarput. Tassami nalunngilarput, soorlu aamma illit eqqaareerit, 40 procent maani Kommuneqarfik Sermersuumi najugaqarput. Aamma taakku demokratiskimik illersorneqartariaqarput. Tamannalu KANUKOKA aamma nalunngilaa peqataaffigisariaqarlugu kommunit ataatsimoortissagunigit. Tassa uagut angorusutarput. Avissaartuunnikkut kommunit isumaqatiginninniarsinnaanerat sanngiillitinneqarujussuassaaq. Aamma taassuma avissaartuutissagutta kommunit tamarmik immikkut isumaqatiginninniartalerlutik inuiaqatigiinnut akisoorujussuanngussaaq. Kommunit tamarmik immikkut isumaqatiginninniartoqartalissapput imakkimut, Imaluunniit KANUKOKA isasuussooq. Aap, taamatut oqarutta KANUKOKA isasuussappat taava inuiaqatigiinnut qanoq akeqassava? Tamatta kommunit immikkut isumaqatiginninniartalissagutta akisoorujorujussuuvoq. Kisianni aamma taanna Karsarput ammaannassavarput akueralugu sukkulluunniit aallersinnaanersut sunagillu. Naa, taamaammat una uagut oqartugut KANUKOKA-mi kommunit suleqatigiinnerat nukittorsarniartigu, kommunit ataatsimuussapput, ataatsimoorluta nukittunerusumik isumaqatiginninniartarnerit ingerlatissavagut, kommunit ikinnerussuteqaraluartulluunniit aamma naligiimmik sullillugit. Sermersooq allatut aalajangertoqanngippat 2016-imi januaarip aallaqqaataaniit anissaaq. Peter Davidsenip ilaasortaaginnarnissamut siunnersuutaa ukiap ingerlanerani oqaluuserineqassaaq. Nunat Avannarliit kulturikkut ulluni tallimani festivalertitsinissaat pingasunngorpat aallartissaaq. Pernaammik taama festivalertitsissapput. Sapaatip akunnerata ingerlanerani qitittoqartassaaq, nipilersortoqarluni, filminik isiginnaartitsisoqarluni, eqqumiitsuliortoqarlunilu. Sammineqarsinnaasut tamangajammik akeqassanngillat. Sapaatip akunnerata tullianiit misigineqarsinnaassapput isiginnaartitsinerit, nipilersorneq eqqumiitsulianillu saqqummersitsinerit. Nuuk Nordisk Kulturfestival tamanit peqataaffigineqarsinnaasoq eqqumiitsuliortunit nunanit avannarlerneersunit nunatsinneersunillu hundredenit peqataaffigineqassaaq. Der er Eqqumiitsuliortut nunanit avannarlerneersut Kalaallit Nunaanneersut hundredet missaanniittut peqataassapput. Takutitsivinni arfinilinni illoqarfimmilu assigiinngitsuni 40-nit amerlanerusunik sammisaqartitsisoqartassalluni. Aktiviteter i hele byen. Me, my pearl and Jesus Christ is all I need. Kulturimik festivalertitsineq assigiinngitsunik soqutigisalinnut sammisaqartitsissaaq. Sapaatip akunnerata naanerani siusinaalaarluni mikinernut aaqqissuussisoqassaaq. Altså fordi Minnernut sapaatip akunnerata naanerani aallarteriissaagut, Nunatta Atuagaateqarfia meeqqanut atorniartarfiani meeqqat aalaasaat sammineqassaaq. Festivalernerullu ingerlanerani meeqqat atorniartarfimmi nukarlernut aaqqissuussisoqartassaaq, aammali Rosa og Rødderne Katuami takuneqarsinnaassalluni. Inuusuttut eqqarsaatigalugit NUIF inuusuttunut tappikani annertuumik aaqqissuussaqarpoq, soorlu taallanik unammineq, poetry slam, sammisassaqartitsinerillu assigiinngitsut hip hop inuusuttunut aaqqissuussat annertuut. Uskimi street artimik tallimanngornermi arfininngornermi sapaammilu sammisaqartoqassaaq. Innuttaasunut nalinginnaasunut Katuami tusarnaartitsisoqartassaaq, nunatta isiginnaartitsiviani qitittoqartassalluni assilialianillu takutitsisoqartassalluni. Nunatta Katersugaasiviani eqqumiitsulianik saqqummersitsisoqassaaq Kunstmuseumimilu saqqummersitsisoqassalluni. Tassa illoqarfimmi sumiiffinni amerlasuuni pisoqartartussaammat qilanaalereersinnaavusi. Så det er hele byen, og I kan godt glæde jer. Nammineq kajumissuseq aallaavigalugu sulisut aaqqissuussinissarsuarmi suleqataasut arlaqarput. Suleqataasussanilli Nuuk Nordisk Festival suli pisariaqartitsivoq. Det har vi i hvert fald. Vi har fået Aap, taamaattoqassaaq, illoqarfimmi pisartussarpassuaqarmat suliassatsinnut suleqataarusuttunik pissarsereerpugut. Kisianni suli amigaateqarpugut, piumasullu Napamut saaffiginnissinnaapput. Mette aajusaq napa.gl-imut allallutik. Nittartakkatsinnulluunniit napa.gl titarneq uingasoq Nuuk Nordiskimi kajumissuseq tunngavigalugu qulequtaqarpoq. Tassanilu suliassaasinnaasut tamarmik allattoqqapput. Imaluunniit kajumissusertik tunngavigalugu suleqataaniartunut ataqatigiissaarisamut Karen Egede Lyberthimut attaveqarlutik. Kontaktdetaljer til frivillig koordinator Karen Egede Lyberth. Nuuk Nordisk Festival ukioq allortarlugu aaqqissuunneqartarnissaa pilersaarutaavoq. Lige nu arbejder vi med, at det bliver en Nuummi ukioq allortarlugu pisartussatut maanna isumaliutigaarput. Tassa 2017-imi taama aaqqissuusseqqinnissarput naatsorsuutigaarput. Tulliani qanoq piviusunngortinneqarsinnaanersoq maanna eqqartorparput, qanorpiarli ittuussanersoq maanna oqaatigisinnaanngilara. Nuuk TV-miit nutaarsiassat Facebookikkut malinnaaffigisinnaavatit, qupperneq Nuuk TV aqqutigalugu.